lè ń pẹ́ ọmọ lálẹ́ ló ọjà ooo. Èrò ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ ọmọ rí gọ́gọ́bù nílé Olúbísí tápàmọ́lùwọ́ ooo. Mo ṣeré wọnú jókòtó kí n tó wọ̀yà lóru kí n gbá ẹ̀wẹ̀yìn wò. Èèyàn tó bá wẹ̀yìn wò wọn lólùwárẹ̀ oníwílé. Ẹ̀rí agbégunu ní gbowó èèyàn tí ó gbowó ẹni gbégunu. Àfínjú táwa níbẹ̀. Gbogbo yànleyànle tó bá yàn tá a pa yóò sì sinmi àgbàjá. Èmi tí mo yàn rẹ tí mo yàn tápà lálẹ́. Ẹbí mi kí ni mo rí fún tápà rí náà. Irú túbà, ata túbà, iyọ̀ túbà, àlùbọ́sà rẹ̀ túbà, ewúrẹ́ túbà, ìpàntóró túbà ooo. Ìpàntóró tó lòun ò ní túbà. Ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀tẹ̀ tí ó fojú rẹ̀ rí mọ́ bó ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ máa rí gọ́gọ́bù yeyeye. Bí wọn bá lówó lọ́wọ́ wọn máa bá tápà lọ o. Bí wọn ò sì lówó máa yá padà ń bìrìbìrì. Ẹ̀rí mo kí bàbá aláwo ó ranjú kókó. Mo kí gùnù ìgùnnú ranjú kókó. Àbí títẹ̀ ẹ̀pà tí wọn ò ṣe ni. Ọ̀rúnmìlà dákun dábọ̀ fi èdè nù. Wọ́n sọ̀rọ̀ tápà wọn náà kó. Ìgàn mi fẹ́ dùn máa yá sábùtò láìnú ẹ̀gàn wá sábàtà. Ibi tí kìíní ń gbé ṣeré. Ẹ̀yà ẹgbẹ́ kíkìní máa jẹ gbádùn ara wọn. Ẹ̀rí omi kan bẹ́ nílé omi àbí àtòmí bá bájọ jí kájọ máa ń gbára wa lómi mu. Ẹ̀sọ́ mi yẹ tápà ọmọ máa fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Ọ̀gọ̀ǹgọ̀ múrọ̀ ló yàgò. Ọ̀tọ̀ ní tápà tí ń ta kúlíkúlí ọ̀tọ̀ tún ní tápà tí ń ta fún ọjà. Ojúlówó ọmọ tápà sálẹ̀ yìí. Ẹ̀sọ́ mi yẹ tápà ọmọ máa fà mú ṣèlú. Ẹ̀rí jó tápà mú lè jó. Ọ̀wẹ́ tápà mú lè gbà. Bó bá dijọ́ tápà bá ń bínú. Wàláhì wọn ò ní jẹ́ dúró. Torí wọn kọ̀ọ̀kan yọgí kan yọgò kan ìlàjà. Ẹ̀rí okú tápà wọn sòrò sí òun. Ẹ̀yẹlé wọn sì máa dùn. A máa dùn yùgbàyùgbà. Okú tápà wù mí. Ẹ̀rí ayé tápà lówó mi. Torí bó bá dijọ́ tápà bá ń bínú. Bàbá yín ní àwa fara òyìn lọ. Wà ní àwẹ́ tutù òwú wa. Ẹ̀rín wa tún ní àgbẹ̀ ẹ̀lẹ̀ lógi ìjó. Ẹ̀tùtù òwú sọ̀pọ̀. Afárá òyìn lọ rè é sọ wọn gógó. Bàbá ni ó wá bá ń gbẹ̀lẹ̀. Ni ó bá ń gbẹ̀lẹ̀ lógi ìjó. Àìsí tápà sílùú. Ọ̀rọ̀ wọn sí tápà nílẹ̀ Ọ̀yà. Olúbísí ọmọ tápà ńlẹ̀. Ọmọ tápà tí ń kọ́lé ègúnnù. Olúrẹ̀ o. Ìjọ tí mo gbọ́ pé lè tápà ń jóná. Ẹ̀rí mo sáré títí mo fẹ́ kú. Ẹ̀mí mi fẹ́ bọ̀ o. Torí aṣọ kan torí ẹ̀wù kọ́ o. Mẹ́bí torí ìsásùn ẹja ni. Ẹ̀sọ́ mi yẹ tápà ọmọ fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Tápà tápà èjìnà náà. Tápà tápà o èjìnà náà bàbò. Tápà tápà èjìnà náà. Tápà tápà o èjìnà náà bàbò.